في معكم برشاكم شدودز ستوديم شلاجر فرق وصفات قبر دي بلقر پرويست مي قجل قوز اوشار قجاش منيستر خم زبقر اخاش وبس اوي ابخم ياشش وستيل جح خونو جو احاخر زخو ميخو غوشنر مفاق ترانسپرتم زخو ميدицنا اوك تحبز اخو جانم يخجاكو خم يولاهم تيوخو اخو غوخر زوشار ارغا قجاش پريمير храмов Константин. Ухунага шебгагоч мхунужу ахахам гава трасан папша цухам зэрхуа гошчжэн тэйхуа зэгом захучна хазбжаны готаж. Мяпача дэвтэрхар яга хазэрэн хуйтэнга гэзэтхэлхар га архан папша цухам заманра гарукуа драгуэдэн хуэй хуэрд. Иджи унафаш обзухам и вагаджи а ухуригжа нахтэн шхунуш. Гаральмэл кумра жу ухамжа министрим галэнхар палача згазажа танганук а назархига шамжа дэвтэр га хазэрэн хуэйва штахам хагаджинуш рос рестрым гаш ахэн хуэймра мэлкадастр Адачы за ужа мигу шажаж министра пшукуплгам тэжа хау Кавказиш хараға алагу нах пассажир компаниямра габарды басқар правистамра зарашлану зугуру унагами проектам. Абазар яга лагумча хужгог компаниям хажанага има ау студентхамра джакухамра мавакхам зарышсеку нульгота я анпапжа республика бюджетам кашага лагунуш со милуанра миншитра. Транспортамча связьмра хук хозяйствамча министра мигаленхар пасача згазажа кодей арсен лзархига шамча аухум пажа ведвенстуктори лежа хашаш. Дажгам ра социальна зужнахам че министерствам жертам хилхаш хабзам гэм заху яхума ашахамра, фочишахамра, гахазага джадзухам ахша тага ухаха джину. Магам июн гшадзава ноябрхух со миншит зиваса ашатла ужгохар карахатлаш. Адача за ужам карибудау министрхар аразат яхуаш мейнтра пшукуп пшукут хухахам хуазау цухам пшаншу медицина дап унага тагасным тихуа гараль гарантиям программам. Дафтарам зарига лагуамча цухам га арханыш медицина Снедап хоного лажухил. Ахер узенчахер хманымча министерствами интернет на бакотсам, что за платцахуфенош. Обходил за ужом хэтхам я взухаш, курит я джабаш хакухам и адлежакухам я взахор, зрагау фенош, чем ты уха методикар. Я гаджина гамра жанахамча министрим газенхар пасача с газажа. Ему зни назар хигашамча, дафтар митынуш тхил. Хада загач педагог хами я взахам заржахунур. Иди курит я джабахам ты уха дафтар хам кару шагатнур хайджахожам памхаплю и сэсэшам и пажадзам хозэну. Жанғамра республикам жуапсым хақы зармукочға жыға хамрап соуш хақымра зашырағы ұш, жақыма жанарлы хамра зыпыжаным тейуха ұхымш тепсіл хаш, қабарды бәлқа парламентым шекоджаза ұжами. Қапштама қабарды бәлқа республикам жуапс ғулейі аш, жанарлы көтс туризмам жүріға ұжын хама қарал туристкар ғашылан папжа. Абхам хуха цихум и арзлам асамаз хыр бғыхыр тхыдашын хабза ғулейяғы хыр. Ди республикам жанарлым хоза заповеднику шажыра тура. Абхам яубыд қабарды бәлқарым инағым шышу проценти бұғыр. Абходу жуапсым шукодж бғауыз хари, көл хари, псежах хари, псауш хазамтлау жуа хари. За ұжым заршыға шамжы, ахыр псори насу жанғалхым ижири аджағы. Уэбзема, псаушха, козеб зусеб, козеб, хахухари и джириац курхам. Ар нахабог зхаджир ди республикам ажагал, жанахал шхахухар зарама арш. Пришнам жауа материально-технической базари гомажач. Раши, апшутан галежгахари рахагоджину амалия агам. Абходов за ужами гуяжаш, зухури жуапсм заран зарухохми. Ажагал хам зархага шамча, тгазухури хтунир адачи абходов дуцабанума и сасиб штачма дижанасами хавам урибау хожинокам. Абхачуи жуапсар Хуманым тейхуа закона проектор яға вагон фейш. Нова қаралшына хоншағым илі жакухам яма хош-хош. Ухфлапа юнатынғахам языхазу хунапқа хумахам қабарды бәлқармша ақудамам шағатла баш управление рилас пшайра бұхора зарийгур. Аби ғулы қужахар мейтра пшикушғам қарибудау лежғав зарра хаджар қышқағашаш Кавказиш харашын алты управлением шырға кочаза ужон. Урсейм шнахон шахар хунапқа хым шсаға пашныр қарал көтс мамырға хума зыршы хуну мейлі абжаш. Ма оху мя қаруп суури халха ғабарды білқарми хунапқа хума көхами. Абыш тепсіл хаш мхош хум хуағазауи раға көджазы ұжан. ФСБМ ғабарды білқармши ауправленим нафаж кменны Сергей хунапқа хума көхам хоқ псасла че зухи ғазаш. Мчи фажай бұжаш лажға көхор қаруми бляжу зарра хачим папжа. Кменнам управленим лажа көпім жоқ тхылқа рахуи ғафашаш. Зи лажға вхамча қышхаша хучахам медаль. Әлкірераташ. Абходы ұғынапқа құмағығым араға хажаш үрсейм фейсбім мүнафажым қырығаға жоқ грамата қымра, фұжат қылқымра. Зығызым ұзаршығаға шамжа етанға управление рілес бұғыз шырекі білейм құпғауыз қуаға хазырынуш. Мұхош құм папжы зыға өпля концертім қаташ ұраджы ағығып қымра, Кавказиш ғарым ұғаз чымжа институтым шейте студент қымра.
قبر دي بالقر قرال فينرسيت مش تبس الحش سيرفيس مرا توريزم با اشغال خر خواه حزرن تيخوا بجخم يجي ابنخش حامي ريكتر مزرخي غشامج كفكازيش خرم ديرش ريكرياتسي كومپلكس ريغا فاكونر بسوم نخرا نخش حا اوخش ابخشوي او ندنغم زرزيوج ملتاو ستودينت خم يبغدال حجان خريغا ريغا فاكون فيش أبخدو زوجون شو أتاوب شو خم يزخش ورسي جان غم سيرفيس مرا توريزم جي قدامم بكالوريات لوجور خا غحان زرو فير تبسل نغم خطاش ورسي مي غجين غم تديش كزا كوحان غم يلقو خمرا كورورت سيبر نوا كافكازا بريتبرياتي ملجاكو خمرا وندن غم زي غوجن بابش أجغل خم يجان غم خا غخون خويش أو خوام غبلا غ زمان خم شتبسل حنوش وش حما خوطا با أبخدوي إسكوبلكم يزغبسخو بجبخم ديش قبر دي باشقرم لب موزيم قش سواخاش دنيا بسوم شطر اودي لب اوخ ديريجور از تيمرقان يوري لس بلجرات خورا زريق مخو غزا غلغون غخر ابو تو قش راحاش زوك شجاش ميغاج مر تفورشستو مرق زخاش صورت خر اما بسمزم طلوج غخر أبخود فيستف كم شغلة وديريجور تزارو أمي أفي شخر أبي كنسرت خم يزغب لاخد خلن بخر سورت خر قش نمجاوة سكولتر تحكو معجا ميخايل بخام خيججا تيمرقاني تيبلر قش نمجاوة تيمرقان يوري لجاو خم نبجاو خم أحلي خم دوني بسوم شتزارو أخم يغسوز تريغخاو شتا زمي عملاقوا سورت خم فيستف كم شي بلفنوش خبر دي بلخار مشن خابزن جي مينيستر فرر سلان خي غشاش غلغون غخر يغجا زرقو لير أبي فغاجا زخم زرغت زخفنوش تيمرقان ميتفورش استمر غاش مريئة لخنا زم لوج وخم تيخوا أغوخر في استفكار تيكاب ميجوخ خيكو جنوش إلسي جار قبل غنم ما خوب شكوز قدي غنجا وراش مجيب سوريا ما خوشخم أخوا بخم جي تيلي جي خم جي شوغوخ قبر دي بلقار قرال تيلي راديو كمپانيم تخوب بسي زويشا بسا باجا أكسي ريغاجم كوغدرش دي أبسوري أخوفم خطفنوش أبتي أخوا ونخوب غواو دي لجاو خرش تيب زلحنوش نشحب سحاتر بشكو بخرا دقيقة بلجم ورسب زجي خبر جي خم يغدد جيغو لف مخج أبديشم خبر جي خم خخ زمان ريجم نبلغاش هذا جي دونيم شتي جنم شخوازف خودجنش بزن شوفشت نوبد ريسبوبليكا مجنالتهم شرطي حتي جو قيس شما اشتنوش تخاغشي بسنوش تلقو قواجم ابو خوابر زي градусم شنا سنوش وشخا ماخو لابش ار градуسي بلشخونوش ترناوز قادل ماخومش او زي градус شانوش شو جيم نارت قادل باقسن قادلهم قيس شما اشتنوش خوابر градуسي شخونوش برخلادنا ما ريون خمي شجاغو ميرحادلو خوابر градуسي شم شنا بلخانوش ترش لسكن كويخم خوابش градуسي شانوش قشقطاب شرطي حتي جو قيس شما اشتنوش خوابر زي градусم شنا بلخانوش نلشقالي قيس شما اوشتنوش خوابر градусит в шахунуш.